السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Watukufu Waislamu, ngarimwelezaoni ndrongoo muhimu uhusu enamna mwanadamu yakuyela nkudi nkuu zinu rambao janaba, ne namna mwanamshe yakuyela ze nkudi nkuu za janaba au za haidhi zinu rambao haidhi au règles au nifasi, ne namna mwanamshe yakufanya ekaya nge mwade. Mathalan, ze nkudi zahahe eka ngazidjao ye utabiha she hitswa, au yewe mba yo humrwa, au ye uka mwade, eye ufanyaje ili ze ntabu izo zilawe, ze ndrongoo izo ngamdjuzishiwo harimwa edarasa yinu. Tsi basi, haina mwanadamu ikao wakati nguroho mba hindru harimwa esho sha uso shahahe, ika ngwandzo ende sho sha uso mshanani, ngapvwaroho mba hindru harimwa esho sha uso, reka damu, reka mba hindru ndjeu, reka mba hindru mbi, reka mwanamme, reka mwanamshe, eye ngudjofanyaje ili ze ndrongoo izo ziziye, ili ndrongoo hama ndizo ziziye haraka, yatsidoroha mba hindru mbi harimwa esho sha uso, sha ikende ndesho sha uso bahi, sha tsirohe ndrongoo za damu, au ndrongoo ndjeu, ndrongoo za zila, aizo e Usilamu ngawelezao dje, e ngudjofanyaje, inu darasa makhsusu ikao tsimtsunguliyani, nyi wandru mdungao ze darasa zahatru, rahana djandjiyo harimwa ze épisode zidjoka heleza Mtrume Yusuf alayhi salam, tsikusudi nimnikeni kadola sa tsalinu, hauka itwahara yo muhimu, edjwamba mi ngamiyelo haina usiku, mi ntsina haja nizo hau, edjwamba ukayi pvanu fundi le ngurelezo ndrongoo za uyela, la, iyo lazima weleziwa, hauka Mnyezi Mungu لا يستحيي من الحق شيئا, yeka uno haya uharimwa eza kweli lazima yazambe, lazima wanadamu wasomesiwa, wadjuwe eza haki. Aizo ngarimwandisizoni uka ze ndrongoo ngizo nne, ngarandiso ya mwando, enamna Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yakuyela nkudi za janaba. Yapvo ikatseleze nano Mtrume yakuyela janaba, apvo iyo nde namna owandru washe Mtrume tsena wakuyela janaba. Yapvo ngarimwelezoni uka nde namna yabidi mwanadamu yayele janaba, ngenimwelezeni namna yabidi mndru yayele nkudi za haidhi, e tafauti ya haidhi ne tafauti ya janaba, e tafauti ndrini ne tafauti ya nifas, ili ridjo udjuwa releze zile kauli namwambiyani, ridjo kandza releze ezadunga. Aizo eka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam nguyelo janaba, ndapvanu ka ngabidi urelewe ka pvanu ngapvo yinu ya fardhi. Ngapvo yinu pvoko yinu yo hambwa obligatoire. Ngapvo yinu ya fardhi, ye fardhi ho mndru yela nkudi, reka janaba, reka haidhi, reka nifasi, ye ya fardhi, ndo mndru tseteniya ho rohoni, yayele eziungo piya, apvo isa ikiri ye fardhi. Yaani ngamrepeto, amrepete tsena, amrepete, ye ya fardhi, eka mndru atsoteniya ho rohoni uka ngamiyelo janaba. Au hutaho yeniya ho rohoni uka ngamiyelo haidhi, au ngamiyelo nifasi. Reka utreniya ho rohoni he kiarabu, reka utreniya ho rohoni he kikomori, reka utreniya ho rohoni he kifarantsa, muhimu nde niya ngawe niyo ho rohoni uka ngamiyelo nkudi nkuu, au ngamiyelo janaba ho rohoni, huitriya eniya iyo ho rohoni. Baanda yapvo huyele eziungo piya zindjiya emadji, yapvo husa huyele ikiri. Sha yapvo raha kudjatekeleza zila sunna za Mtrume Muhammadun swallallahu alayhi wa sallam. Ho myelo waho ikiri. Sha ngandzao tsena wandze ze sunna za Mtrume, ba zona utukufu, zona daraja tsena. Eka ngwandzo uyele he sunna, enamna yabidi uyele he sunna ya Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, enamna yakauyela, basi ngamdjulizo, ngamheshelezo, enamna Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yakauyela janaba, yo nde namna sontsi piya ra mwanamme ra mwanamshe yabidi riyele janaba. E Mtrume ka nguyelo janaba yo ufanyaje? Handani, eka sa hatimizi ze habari zahahe, ye ne mdrumshe wahahe, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ye hende, eka hende ho mshanani, ye uhosa ewazi yahahe nkado ndraru. Eya mwando, ngandzao mndru yahose ewazi yahahe nkado ndraru. Neka mndru nguhoso ewazi yahahe nkado ndraru, lazima mrelewe, utsamba ka Jibril ngwambo uchafu, wotsi uchafu, lazima usomesiwa, weshelezeziwe, enamna yabidi ufanye. Eka kudjadjuwa zinu, ewe izo ndjo kabidi udjuwe nda zipvi, apvo wo ujinga, ye mdjwambo ke ipvanu dje. Aizo, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ye uhosa ewazi yahe ya uso nkado ndraru. Neka mndru nguhoso ewazi ya uso nkado ndraru, ketsubidi urumie madji yadjo kana baridi yindji. Yaani, utsirumie madji mendji ya baridi. Utsire madji ya mndro mendji, utsire madji ya baridi mendji. Yaani renga madji yalo kiasi kawaida, buhari no buhari. Hauka inisa udjo utimize haja yaho, ne mdrumshe waho, hwende direct huhoso ha madji ya baridi, yapvo ngotsongezo ila mani ikao ndo yabaki buhari. Hauka eka mndru hasalala ne mdrumshe wahe, hatimize haja yahe, ngapvo madji ya mani yakobaki buhari, yo hudja heka mndru ngwendo eshosha uso. Yaani eka usa wende ngoyelo, lazima eshosha uso ngashidjo hudja, basi eshosha uso shila wakati uyelawo, shila ngashibaliyao owana mbapvi wabaki buhari pvala watowe. Sha eka wende uhoso ha madji ya baridi, yapvo wana madji wala wabaki buhari, ngwatsungo enda wakole, waziya buhari pvala, yo utsongeza wana mabwade, yo utsongeza wana tabu oharimwa eziungo za mwanadamu. Hayizo eka ndo ngohoso, utsose madji mendji ya baridi, utsose ya mndro, utsose ya baridi. Sha nake madji kiasi ya kawaida. Baanda yapvo, Mtrume sallama ye uhosa ewazi nkado ndraru. Eka hasa hoso ewazi nkado ndraru, Mtrume swallallahu alayhi wasallam ye utawaza. Pvanu ngaso harimwa omyelo wa kisunna, wakati mwelezani wa fardhi. Mtrume alayhi salam ye utawaza. Omtawazo unu, unu kutsutawaza wende waswali. Unu mtawazo ikao ngotawazo urendedje uyele. Hayizo ngotawazo, na pvanu ngapvo wandru wendji ikao ngwatawazao, wotsorengo muhono wafanyao, mndru afanyao. La, apvo kudjayeza ouso pia harimwa otawaza. Otawaza ngandzo emadji, utre mihono niyo mili, Mtrume sallama yehandisa djau, hadja djau, hapviri djau. Yeza zako zinu zo upvira ho dingoni mwe mashishiyo eka nguyelo ouso. Narangalia ndo nore eka Mtrume sallama ngutawazo, basi ye utre madji mihononi djau, hakaza pvanu, handisa hasihi djau, hasihi djau, ye mayanu, yanu ngapvira. Uka pvanu mashishiyo nungo harumwa uso, lazima mashishiyo yalowe. Hayizo ngandzo eza zako zipvire ho dingoni mwe mashishiyo eka ngotawazo, zipvire ho dingoni mwe mashishiyo yarohe djau. Pvosa huyelo uso ndrondrondro kamili. Nde namna. Baanda yapvo emadji eka usa utre harumwa muhono, wani uyazingarilie djau, wende hata hundjau, ngonao, yaani ili omuhono kabisa. Hayizo ntswandza neleze ndrongo za udhu apvaha, ndo tsokana, udhu ngandzo usiku releze namna Mtrume yakautawaza. Hauka wandru wendji ngwatawazao sha, nde namna wazoweya sha, eka udo uzise Mtrume yakautawaza dje, kadjodjo shinda ya uhwambie. Hayizo Mtrume swallallahu alayhi wasallama, yaani eka esa hatawaza, inu ndeze suna, Mtrume sallama ngutawazo, unu mtawazo wa uyela, eka esa hatawaza wo mtawazo unu wa uyela, Mtrume swallallahu alayhi wasallama, ye urenga emadji, haholeleya she hitswa, hahoso she hitswa nkado ndraru. Mtrume nguhoso she hitswa shahahe nkado ndraru, shotsi nde she hitswa basi. Ngurengo madji hahoso she hitswa nkado ndraru, hahoso she hitswa nkado ndraru. Baanda yapvo eka esa hoso she hitswa nkado ndraru, Mtrume swallallahu alayhi wasallama nguhoso pvanda muhono mme tsena nkado ndraru, eka mndru asa hoso pvanda muhono mme nkado ndraru, Mtrume sallama harudi hahoso upande wa muhono mshe tsena nkado ndraru, eka Mtrume asa hoso pvanda muhono mshe nkado ndraru, Mtrume nguyelo tsena eziungo pia, na pvala sa zindja madji, sha ngurudi tsena ya répéter eziungo pia, ho ujumlifu wahe ziungo, eziungo zindjiye madji tsena, eka Mtrume sallama hasa hatimizi eziungo pia, nguhoso emindru tsena nkado ndraru, na pvale mindru isa ilo, isa indja madji, sha ngurudi hairépéter mindru, hahoso emindru tsena nkado ndraru. Baanda yapvo eka mndru asa yele keliyo, apvo usa huyele ze nkudi zinu zambwao janaba, au husa huyele inu yambwao hidhi, règles, au husa huyele inu yambwao nifasi, yapvo etafauti ilo yapvo nde niya. Yaani etafauti nde niya ya ukana ngotsotreni ya uka mimi ngamiyelo hidhi, règles, au mimi ngamiyelo janaba, au mimi ngamiyelo nifasi. Yapvo wo ndo miyelo he sunna ya Mtrume sallama, etafauti nde niya, sha miyelo nde keliyo. Baanda yapvo, eka ngwandzo utriye sabuni, ngodjo utriye sabuni, kapvatsi tabu, ba ngapvo wandru wakofikiri uka, eka mndru ngelo janaba, mndru kadjutra sabuni. Omwandoni ngoyelo eke linu, sa uyelele janaba, au sa uyele hidhi, isa ihisa, yapvo isa uyele inu, ngodjo djuwa pvaha, udjiholele madji yasa tsena, mandru adji tsena, uho utriye sabuni yahaho, hauka usa uyele janaba zihisa, usa uyele ze règles zihisa, apva ngo continuer uyele miyelo wa utowa ze nkudi zaho zilo harimwa eziungo, ucontinuer utriye sabuni yaho baanda yapvo uyele. Baanda yapvo hale rido ishiya ukana, ngapvo mbendro yambwao mustaamal. Hale rido ishiya kamba ngapvo mustaamal, madji yamenyeha. Na pvanu ngapvo wandru wako welewa ze ndrongo izo nayi. Madji yamenyeha, yo madji yalo harumwa kula teni mbili, yo mahala pvwahu yandja zinyama, yabadilihe couleur na mdjipvo. Halafu ngapvo wanadamu pvoko wa ushangaya, wendo mshanani ngwayelao, hari kwatsuhandza emadji yala yawandjiyo zungoni, yaruke, yaredjeo harimwa emadji wayelao. Yo hale rakana ze siyo, sha pvanga sina za wandru ngwatsungo bwe madji pvo dju. Sha eke madji yaruku yandjiya pvala, yapvo kadjamenyeha, hauka Mtrume Musa alayhi salam, harimwa hadithi ilo harimwa Bukhari, hakana siyo, hakauyela, ye madji yakauredjei pvala, ye madji yala yaredjei, hatawaza. Hadithi ngiyo yapvo harimwa Bukhari. Hadithi sahiha. Hayizo mdru atsudjamba nguyelo, ye madji yaredjei pvala, ya umbu yaredjei, mdru adjambo ke pvale madji yala yamenyeha, ba ngapvo wandru walo ne ze fikira izo hata pvasa, mdru ngondo arenge siyo ya madji, hahantsi 1 kilomètre, harambiyo, mreshe gwa, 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 mshale, ta, ta, ta. E ula rende, katsandze madji ya umbe, yaredjei. Ngurendo arenge kopo harambiyo hadja, psh, hadjiholele, haimi hule. Harambiyo hende, tu, tu, tu. Hende arenge madji harambiyo hadja, tu, tu, tu. La, la, la. E madji ya uremezi ungo, mwanadamu we tsi nadjisi. Ngawe na djanaba, sha we tsi nadjisi. Yapvo e madji ya ukomeya ya umba yaredjei pvala, yawo tsi ndiyo yadjoka umenye madji, e madji ya ukadjamenyeha, bo mwanama, mdru natowe ze fikira izo, ba izo fikira ntiti zilo hambwani. Baanda yapvo, eka risa rimwelezani omyelo, apvo msa mdjuwe tafauti. Ba sha ngapvo ndrongoo ikao. Apvo sa tsimwelezani tafauti ya uyela, djanaba, na hedhi na nifasi uka, ye tafauti ndeze niya. Ye nukta ya mwando risa ritimizi, ha ufupvi, shele ba ngasina ndrongoo nne. E ya pvili, mwanamshe ikao ngena ze nkudi zahahe. Mwanamshe ulo na ze nkudi zahahe zindzambwao nde ze règles, ngandzo yadjuwe ndrongoo tsa zinu muhimu ndo ndo ndo. Karitsumwelezani namna mwanamshe yako uyela, namna yako udjitwahirisha. Iyo ngandzo mada indrwadji. Namna mwanamshe yako udjiswafisha, yako udjitwahirisha, yako fanya izo ndrongoo zahe, izo ndrongoo zindrwadji, tsi nde darasa leo, namna mwanamshe yako fanya izo zindrwadji. Yo fikihi ya dju, ya ndrwadji. Hayizo, eka mwanamshe ngena ze nkudi zahe, mathalani, hazoweya uka ze nkudi zo hudja ntsihu nne, halafu idja ishanje, hawono e damu ze ntsu nne zipviri, e damu ikontinye, kedjaziya, yapvo ngandzo yatunde yangaliye e damu ila. Eka e damu ibadilihe couleur, kayitsi ndzidu, hauka Mtrume ngurambiyo ukana e damu yahidhi uka ndzidu. Wakati eka kayitsi ndzidu yo udjuwa itiye mna shokola. Sha eka e damu ya mwanamshe isa ibadiliha, ngiyo damu rouge, nyinkudu basi, apvo yo tsi règles, yo eka yambwa hedhi, yo tsi règles, iyo damu yambwao istihadha. Apvo mwanamshe nge mwade, o wade ula ngaurohao, haka mwade harimwa ezi ungo, o wade ula ngaurohao, he damu ila ngetowao o wade. Yapvo eka mwanamshe hazoweya uka ye ufanya ntsu ntsanu, ze ntsu ntsanu zisa, hawono e damu ikontinye, ngebidi yangaliye e damu. Eka e damu ishanje, ye couleur, ngiyo rouge, apvo yo tsi hedhi, ngebidi yayele, yado swali. Be sho e damu ngerohao, hauka ila tsi hedhi, sha ila damu ya uwade. Ngandzo yangaliye. Sha eka hahundru uka e damu nda ila uyo uyo, kedja shanje, kedja badiliha nde namna ila uyo uyo, apvo ngebidi yalinde mbapvi, hata iwaswili ntsihu 15, eka kedjaziya, yapvo lazima yayele, yakontinye, hauka iyo tsi hedhi. Sha eka hazoweya hadjuwa uka isa ishanje, apvo basi ndo wakati ula uwo uwo. Yo nde namna ya hinu zambwao nde ze hedhi, mwanamshe eka handjiwa na tafauti. Baanda yapvo eka mwanamshe, ngarindjio harimwa e nukta ya raru, ra mwanamshe, ra mwanamme. Eka mathalani mwanamme au mwanamshe ngurohomba hindru harimwa e wazi. Mathalani e wazi ya uso ngapvo rahomba hindru, eka mathalani ngwendo ho mshanani. Ngatsudjo shanga tsamba djibu lamba utshafu tsi utshafu, ile namna, wa lazima ndo asome. Eka mwanamshe mathalani eka ngurohomba hindru, damu, ila rukwamba mfamu tsidji foma mba. Mathalani mwanamshe ngena ufoma mba, nguroho damu harimwa e wazi yahe ya uso, au mwanamme, ngapvo wanaume pvoko mkinishiya ngena mba hindru yambwao zinu salasul bauli, o shosha uso katswenda ndro, o shosha uso ngashendo nayi, au mwanamme mathalani nguroho damu harimwa e shosha uso, mathalani au nguroho mba hindru ndjeu, au mwanamshe nguroho mba hindru ndjeu zila zambwao perte blanche na tsidji ndrini ngazirohao, hayizo ze ndrongoo izo ngazimtaabishao ngwandzo ziziye, yapvo ngebidi afanyedje, ndele dalao lahe mndru ika nguroho mba hindru harimwa e shosha uso, ngwandzo e damu ila iziye, ila tsi damu ya hedhi, sa damu basi ya ndrongoo zirohao basi, ngwandzo ende shosha uso nguroho mba hindru ndjeu ndjeu, au nguroho damu hindrini, e ngwandzo yaziye, e ngedjo kadje, ngebidi yo e mndru woyi reka mwanamme, reka mwanamshe, yarenge ndjizi. Ngebidi yo yarenge ndjizi, ye ndjizi inu yatsirenge ndjizi ya miwa, ngandzo yarenge ndjizi ya nyoshi. Ye ndjizi ya nyoshi inu ngoirengo, halafu urenge na singiziu. Ye singiziu yinu ngodjo kaubihanya ne ndjizi unwe. Ndrina ishiya ndo atsu yanda mbaza ndrabo, kanga pvoko tsamba kaza Djibril ndrabo, eka tsamba mndru arenge hano, ngapvo tsuenda watangazo ka Djibril amba ri mndru arenge hata harimwa e wazi. Ili mndru atsomenya Djibril, ngapvo wanadamu pvoko, wo kwawandza waishe ndjema zambwa, wotsodo menya wanadamu. Hayizo mndru na ishiya ndo izo nahamba, inu mndru nguno, shele mndru atsudjo enda amba ka Djibril amba mndru arenge hata harimwa wazi, ba ngapvo wanadamu pvoko tsorenga wende wakaza mndru ndrabo. Hayizo, Mwenyezi Mungu narihifadhwi ne maadui watsoandza waone dini inu yende usoni. Mwenyezi Mungu narihifadhwi nao. Ngorengo ndjizi ya nyoshi. Eka urenge ndjizi ya nyoshi inu, ngorenge inu yambwao singiziu. Halafu e singiziu yinu, kutsuibihanya wala kutsuipasua hama mndru utiyo harimwa chai. Kuna kahifuduwa utsidji urende dje utatata, ufanya hama mndru utiyo harimwa chai. La. Inu e singiziu ngoyaniho. Eka hwanihe singiziu ihume hama mhogo wahuma. Nge wanihwe singiziu yihume hama mhogo wahuma, baanda yapvo utahani ye singiziu. Yete singiziu nge tahaniwao, yikaye hama unga. Yaani ukutswi paswa paswa sha ngwe tahani, ngo yanihwe yihume, uitahani ike hama unga. Eka huitahani, ngiyo hama unga, ngodjo renga wana masutu waili wahe singiziu, utriye harimwa mna ikombe, urenge masutu matsanu yahe ndjizi, ubihanye, au masutu mfukare ya ndjizi, ubihanye ne singiziu ila, unwe masutu maye iraru pvo tasi, uridi unwe masutu mararu pvo masihu, wefanye keliyo nkado ndraru, basi ze tabu izo ngazidjo roha, insha Allahu Taala. Yaani ngedjo enda yatowe o utshafu ula iziye ze ndrongoo hama ndazila zidungo roha ho usoni harimwa ewazi. Ayizo ngofanya namna ile, ufanye nkado ndraru, yaani karakedja ziya kontinye mbapvi, ngobihanyo, uhentse mna kopo ula ho dahoni, ye ndjizi ila ya nyoshi, ne singiziu ila waitahani waibihanye lo hama unga, udoronga na masutu wetsanganya pvala, ye ndjizi ike indji, ike nkado ndraru zaidi, raha ne santrenge, tangawizi ila, singiziu, ubihanye, unwe, ngedjo urahatsa itowe ze mbi zila. Tsi basi, ne mwanamshe pvahe kao, ze nkudi zahahe pvahe ka ngazidjao, zo ndo mtaabisha, ngebidi afanye namna inu pvahe. Hayini mwanamshe pvoko ze nkudi zahahe, eka ngazidjao, ye uhusho zo humtaabisha, she hitswa sho humrwa hakuu, au ye mba yo humrwa, ngapvo wanawashe pvoko wo udjua wado rabiha, wo ushemeza, yapvo ngebidi yo yafanye namna inu tsena, inu yo humsaidia, eka harenge ndjizi ya nyoshi, harenge na singiziu, haitahani ngiyo hama unga, haitsibihanya, hado hunwa mbapvi, iyo utsongeza itowa ze tabu zila, hauka pvala ngapvo damu wakati yaka udjuba, ngebakiyo pvo hari hula, itsongeza mwanadamu hado hoziwa ye mba, hado hoziwa hontsini mwele kovu, hado hoziwa she hitswa, ayizo inu ngendo ya rahatsa itowe o wana ndrongoo wala, ili mwanamshe yadjo uhisi ndro, iyo ngebidi mwanamshe afanye keliyo sha, mndru yatsinwe eka ze règles ngazidjao ze ntsu zila. Eka mndru nguno utsilinda hata ubaki ntsu mbili nge huno. Hauka we linda ubaki ntsu mbili ze règles ngazidjao we hinwa iyo, huno ndjizi iyo utsanganya ne singiziu ila huno, yapvo damu ngedjo roha indji, hauka inu ngendo ya rahatse. Yapvo eka usa huno ze ntsu mbili zila kabla heze règles, ba heze règles ngazidunga we ntsu ya pvili, yapvo damu ngedjo roha indji, yapvo ze règles zaho ngedjo ka damu indji, swafi mtiriri, mtiriri, hauka pvala ngo rahatsu. Ayizo utsilinde ze ntsu zeze règles zidja nge huno, sha ngandzao raha zedjadja unwe e ndjizi inu, utsanganye unwe na zinu nahambia, eka ubaki ntsu 15 unwe, au ubaki ntsu 20 unwe, au eka ze règles zaho sazihisa, sazihisa uno ka sazihisa, nge urenge unwe, sha utsimidze ubaki ntsu mbili nge huno. Wananyasi, tsikahandza nimwelezeni mbapvi uhusu ye fiqhi, ne namna ya huyela, ne namna mwanadamu yabidi yakaye twahara, au ka twahara inu muhimu, hayina mndru tsi twahara ho enshi, yo ndrongoo ndziro. Leo rimwelezani namna bidi mndru yayele, ne namna Mtrume swallama yakauyela, ne namna wandru washe wahahe wakauyela, yapvo hayina ulo na suala la husu ye twahara, ngudjo djua yauzise oharimwa eze commentaire zahe épisode inu, hayina ulo na suala, mndru yatsike muhara, yatsione aibu, haukana Mnyezi Mungu hamba ukana, إن الله لا يستحيي من الحق شيئا. Mnyezi Mungu eka uno haya oharimwa ze haki lazima yambwa. Wanadamu wandru waili wo kwasomo ndrongoo, ewa mwando mimani, mimu mbili zo kazisomo, ميم المستحي وميم المتكبر. Nde mimu yahe mndru ono haya, ka mdjona haya ho uzisa, tsidjua mlo kapvo tsamba ushafu, mdjona, pvanu karitsamba ndrongoo za mndru lalo na mndru au ndrongoo za kisha, sha inde dini isomesiwa, zinu ndizo Mtrume yarerea, lazima rizeleze, eka karidja zeleza, ngaridjo uzisiwa izo mndru yatsone haya, mndru na uzise le suala, sha hama stehi na adabu, mndru yatsovumbua dzina la mbe ndru pvoko direct, mndru kutsodjo isuka ula ushafu direct, sha mndru yeleze, wanadamu welewe, ha taratibu, mndru yauzise le suala lahe, hayina ulo na suala ngudjo djua yaliuzise, uhusu ye twahara, uhusu omiyelo, uhusu ze habari zinu. Na ngapvo wanadamu pvo keka ngwayelao mpaka watsobala kartasi, wende wanuniye makartasi mendji mendji. La, wanuniya ndrongoo nyangu, tsi mpaka mndru yatsobala bo bala kartasi mndru ndo mshana natso andisa, wa myelo, tsidjidje, la, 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 izo, nyandzo mwanadamu, omiyelo, risa rimwelezani, ze tabu, rimwelezani, ze solution, rimwelezani, ngaridjo handisa tsihale, harimwa ze darasa, usiku wa leo masihu au maudu pvo tasi, ngaridjo handisa épisode zidjo kaheleza ye kiswa ya Mtrume Yusuf alayhi salam, na inu kiswa ndjema nyetukufu, ngaridjo kauyeleza ha façon ya nyumeni, ikao hayina udjo ishiya, waye ngudjo hisi, uka hakika ngapvo habari ndrondrondro, hata mndru kana udjo asiuhe, ngudjo linda épisode ya dunga, nge yadjo usiuha, hauka kana usiuha, ngutso eshelea, e ya dunga pvala nda ipvi, yo nde namna pvadjo kauka raha oharimwa épisode iyo. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.